Kunin mo to sa ilalim, ha? Kukuha ka 2. At saka pink at saka red. 1, 2, 3. Down. Wow! Pakita ko kay mami, oh. Galing, ah. Oh, kunin mo pa yung isa, yung green. Anong kukunin mo? Green. 1, 2, 3. Isa lang. Isa lang, oh. Pink. Down. 1, 2, 3. Wow! Pakita mo yung pink. Pakita mo yung pink kay mami. Yehey! High five, papi. High five, papi. Kiss pa si papi. Ano pang kukunin mo? Green. 1, 2, 3. Ulit. Ulit. Green, ha? Ready na? Green. 1, 2, 3. Down. Yellow naman yun, eh. Mali. O, yung green. 1, 2, 3. Wow! Pakita mo yung green kay mami. Very good. Isa pa? Isa pa? Ano naman? Anong color naman? Anong color? Red? Ha? Red naman? Red naman? Red, yellow. Anong kukunin mo? Anong kukunin mo? Ano natin yung red? Oh, red. 1. Tayo. 1, 2, 3. Wow, galing, ah. Hindi ka, papi. Yung dilaw. Ikaw na lang, isa. 1 na lang yan. Tayo. Tayo. Okay. Sandali. Hello. 1, 2, 3. Yellow! Taas mo yung yellow. Yay! Oh. High five, papi. Oh, lagyan mo to.